bobl sy'n gwirioneddol ddim yn eisiau gwario'n pres yn eisiau rhywbeth am ddim fan hyn. So diolch am hynny am Ros ag Edryd. Ac yn nesaf, dyn ni yn mynd i gael David yn sôn am y gwaith mae ei wedi wneud gyda cwmni Semantize, cwmni meddalwedd addysgol o ochrau Bangor, ond mae David yn mynd i sôn rhagor wrtho chi. Diolch yn fawr. Na i sôn tipyn bach am cwmni Semantize i ddechrau. Mae wedi bod yn cwmni ers rhyw 10 mlynedd. A nath nhw ddod allan o yr adran addysg ym Mhrifysgol Bangor yn wreiddiol. Erbyn hyn maen nhw'n gwerthu meddalwedd i ysgolion a i'r sector addysg. A mae'r prosiect yma wedi bod yn gweithio ar meddalwedd i wneud adroddiad ysgol. Rwan, mae gan Semantize cwsmeriaid dros Lloegr a'r Alban i gyd, ond dim llawer iawn yng Nghymru. Ac un o'r rhesymau dros hynny ydy oherwydd y materiaeth yma felly. So mae angen meddalwedd sy'n gwneud i bosib i sgwennu adroddiad ysgol yn y Gymraeg neu yn Saesneg yn ôl anghenion y rhieni. Ac mewn rhai achosion yn y ddwy iaith. Alla fod yna un rhiant sy'n siarad un iaith o rhiant sydd ddim yn siarad y llall. Erbyn hyn mae yna lot o meddalwedd ar gyfer creu adroddiadau ysgol. So yn yr hen dyddiau fysa pob athro neu athrawes yn gweithio trwy pob plentyn a sgwennu'r geiriau a deud meddwl pwy oedd y plentyn a wedyn sgwennu geiriau paragraff am sut mae'r plentyn wedi gwneud. Dim dyna sut mae'n gweithio yn y byd modern felly. So mae'r athrawon yn cael rhestr o pawb yn y dosbarth. A wedyn gweithio trwy, so mae hwnna ar gyfer ysgolion cynradd yn achos yma. So mae'r athro neu athrawes yn mynd trwy'r holl pynciau maen nhw'n dysgu. A wedyn maen nhw'n cael y rhestr gret yma o brawddegau parod felly. So, allai gorfod meddwl am rhywbeth nais i ddeud yn y plentyn, maen nhw'n gallu picio rhywbeth nais. Mae gweithio'n frwdfrydig yn y dosbarth, neu mynd i lawr y rhestr a ffeindio rhywbeth sydd ddim cweit mor gadarnhaol. A dyna sut mae adroddiadau ysgol yn cael ei wneud dydw yma felly. So, i'r rhai o'n chi sydd â mwy nag un plentyn, efo'r ail plentyn, weithiau, da chi'n dod i nabod rhai o'r brawddegau o'r 2 flynedd yn ôl ei beth yma. So yn yr achos yma, mae'r athro'n gallu picio'r brawddegau fel yma. So, na i jyst fynd yn ôl. So mae iaith y plentyn, wel iaith rhieni y plentyn wedi nodi yma. So er enghraifft mae Dylan Williams yn angen adroddiad Saesneg yn yr achos yma. Felly mae'r athro yn gallu picio'r brawddegau fel yna a wedyn mynd mewn ac addasu'r testyn tipyn bach jyst i roi rhyw smic bach o teimladau personol am y plentyn felly. A wedyn, da ni wedi integreiddio gwirydd gramadeg cysill hefyd, so nid pawb sydd yn teimlo'n sicr iawn am creu deunydd i fynd allan i rieni, ond mae'r nodweddion gwirio iaith ar gael yma felly. A mae'r un peth ar gael mewn adroddiad sydd angen bod yn Saesneg, sef gwirydd gramadeg Saesneg. Mae hwnna'n trosol fras iawn os yna unrhyw gwestiwn na. Reit, y gwestiwn ydy sut mae'n wahanol i beth sydd o'r blaen. Felly, mae yna restr o brawddegau parod fel yna, ond mae'r un peth yn wir yn y ddwy iaith felly, so mae'n bosib i'r athro gweithio yn y naill iaith neu yn y llall. A wedyn mae'r deunydd i gyd yn bwydo mewn i'r adroddiad. So dweud bod y athro yn clicio ar brawddeg yna, ond mae'r brawddeg cyfateb yn Saesneg ar gael, os oes angen conversion Saesneg o'r un adroddiad felly. A wedyn mae'r holl nodweddion gwirio iaith ar gael hefyd. Cos beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol ydy, yn yr achos yma, da ni'n gweithio efo bachgen, Thomas felly. So mae'r brawddegau yn dweud, mae ei waith, a nid ei gwaith felly. So mae'r system wedi nabod mae bachgen ydy Thomas, a wedyn addasu'r brawddegau
ar gyfer Thomas. Be sy'n digwydd yn y gorffennol ydy bod pobl wedi creu brawddegau sy'n hynod o ffurfiol i osgoi deud fo neu fe neu hi. So mae pethau fel caeth drafferth efo'r gwaith ac yn y bai sydd ddim yn swnio'n gyfeillgar iawn, mae'n swnio'n bach yn stuffi i'r rhieni o bosib, ond mae'n osgoi'r broblem o gorfod newid y brawddeg ar ôl genedl plentyn. Mae'n lot o nodweddion bach fel na sydd ddim swnio mor bwysig o hynny, ond mae'n amhosib creu adroddiad heb delio efo'r issues yna felly. Mae'n byd mawr, oes yna fersiwn de a gogledd, achos mae ein yn ddeheuol braidd. So so mae'r brawddeg yma yn achos yma ar gyfer ysgol yn De Cymru, ond mae'n bosib just trwy roi gwahanol data mewn cynnal. Mae am y patrwm yn hytrach na'r data mewn ffordd. Jyst soli, o rhan y droddiad, sut mae'r rhiant sydd yn cael hwnna? Dwi'n cael ei argraffu a'i bostio neu osa? So unwaith bod yr adroddiad wedi gorffen, mae yna clicio wedyn mae'n cynhyrchu PDF, neu mae'r athro neu athrawes yn gallu creu PDF o pob plentyn ar yr un pryd a wedyn argraffu i gyd felly. Beth am, bod o'n efo rhai sy'n dwyieithio, beth am yr efo trwy proses e-bost neu bod yna ffordd o i rhiant fynd ar wefan yr ysgol a falle so y cwestiwn ydy, ar hyn o bryd, os modd cael hwnna ar wefan neu trwy e-bost neu beth bynnag. Dydy o ddim yn rhan o'r system ar hyn o bryd, ond fysa'n weddol hawdd integreiddio rhywbeth fel yna os oes angen. Iawn, diolch yn fawr. Falle bod yr